Ágætu áheyrendur, hér hefst þátturinn landbúnaðarráðherra mannlífs, Guðni Ágústsson. Ég hef verið skikkaður í þetta mikla starf hér. Og mér leiðist það ekki, því skemmtilegasta starf sem ég vann í lífinu var að vera landbúnaðarráðherra þessara þjóðar. Þannig ég á góðar minningar og hér er ég mættur að því að landbúnaðurinn er mitt hjartans mál. Og minn fyrsti gestur í þessum þætti er stórbóndin Georg Ottósson frá Flúðasveppum og garðyrkjustöðinni Jöfra í Hrunamannahreppi. Þannig ég býð þig velkominn í þennan fyrsta þátt minn, Georg Ottósson. Og auðvitað er mikilvægt í upphafi að fræðast uppruna þinn. Það hafa allir Íslendingar áhuga á hvaðan duglegir menn eru komnir. Hvaðan ertu sprottinn? Já, ég nú upprunninn úr Rangárvallasýslunni. Ég fæddur uppalinn á Kolsvelli yngstu árin. Nú, svo fór maður náttúrulega í héraðsskólann á Skógum. Hjá Jóni R. Hjálmarssyni. Já, já, akkurat og fleiri góðum kennurum. Já. Og þar var ég svona, ég var nú svolítið svona ofvirkur í æsku. En það hentaði mér mjög vel að vera þarna í héraðsskólann á Skógum og ég held að héraðsskólarnir hafi gert mjög gott fyrir menntastefnu þjóðarinnar á sínum tíma. Ég var það manni á einum vetri, var nú þrjá á Laugarvatni, það var samskona skóli, ægi, festa, lærdómur. Nákvæmlega. Og þarna var maður sko, svolítið gaman að segja frá því að þarna var ekkert að fara heim um helgar eða það var kannski eitt frí á milli frá hausti og fram að jólum, kannski eitt frí þar á milli. Við vorum lokaðir inn í klukkan 10 á kvöldin, bara ekki eins. Svo er maður að heyra alls konar sögur um illa meðferð á börnum úlingum sko, í dag í ýmsum þáttum, en þarna var farið mjög vel með okkur að mínu mann. Ég fann aldrei fyrir neinu og ég man ekki eftir, ég var nú síðar kennari, að ég man ekki eftir neinu einelti sem að skipti miklu máli allavega. Nei, menn eru félagar, menn eru félagar. Já, kannski áttaðar maður sig ekki almennilega á því. Nei. En auðvitað voru prakkarastrik og stríðinni, þetta hét stríðinni á þessum tíma. Já. En maður bara, eða maður verð fyrir einhverju, þá fór maður bara út á fótboltavöll og spilaði fótbolta. Þarna hefur þú orðið fullorðinn maður og hvert liggur svo leið þín að ná mér lokni í Skógum? Já, svo ég er þarna bara útskrifast þarna á Skógaskóla 14-15 ára. Já. Og þarna, ég fer síðan, bara ég tók eitt ár í smá frí, var að vinna á Kolsvelli, að byggja mitt skólan á Kolsvelli. Og þetta fannst mér nú ekkert mjög skemmtileg vinna, þetta var að vetralagi, að hreinsa spýtur og á þessum aldrei var maður sett upp bara í þau verk sem voru svona frekar leiðileg, sem maður smiðið vildi ekki vinna. En ég hétti þá að ég ætla nú ekki að vinna við þetta alla ævi og fór ég í kennaraskóla sem hét þá Kennaraskóla Íslands í Stakkahlíðinni. Og er þar og útskrifast þaðan og fer síðan Íþróttakennaraskóla Íslands. Og á Laugarvatni. Og útskrifast þar sem íþróttakennari. Já. Og byrja svo fljótt að bara árið eftir að kenna og sumarið eftir að maður útskrifast. Já. Þá var íþróttakennaraskólinn bara eitt ár. Já. En hann var langt fram á sumar. Við útskrifastum ekki fyrir, já, bara held ég eftir 17. júní. Af Jónsmessu. Já. Af Jónsmessu. Það var ekki svolítið svona byrjun sumars í, út í æfingar í frjálsum og öðru slíku. En síðan byrjaði að kenna á Hellu á Rangárvöllum og kenndi þar í 2 vetur. Bæði bóklegt og íþróttir. Þetta hefur skilað þér góðu sem menntaður kennari og íþróttakennari til skólastarfsins. Þú varst á Hellu, já. Já, ég kenndi á Hellu í 2 vetur og það var svona, ég varst í framhald af kennaranáminu, þá var það mjög góður skóli. Ég varst að læra mest af því að hafa kennt þar í 2 ár. Það var svolítið svona sérstök aðkoma þar á þeim tíma og sem ég ætla ekki að fara frekar úti, en þarna vorum við ráðnir þarna 4 kennarar, ungir, ný útskrifaðir og breyttu miklu þarna. Sem til góðs að mínum mati.
En síðan ferðu síðan að Flúðum. Já, síðan það þannig að ég hitti það á kennararástefni hitti ég skólastjóra Bjarna Ansnes og skólastjóri þá í Flúðaskóla. Og þá var ég nýbúinn að fara sveitirnar. Já. Og hreyfst mjög af umhverfi þar og landslagi og þekkti þá náttúrulega ekki mikið til mannfólksins en ég sótti bara þarna hjá honum á kennara það var hausting kennara. Já. Og spurði hann bara að því hvort að Bjarni geti ekki fengið stöðu í ára sem íþróttakennari og bóklegu kennara að hluta í Flúðaskóla og hann tók bara beint í hendina á mér og ég var ráðinn á staðnum á þessu haustingi. Það var ekkert annars. Nei, það var ekkert öðru sér. Og við unnum saman, ég kendi þar í 17 eða 18 ár. Já. Bæði bóklegt og íþróttir. Þannig ertu komin í Hrunamannahreppinn, hvað sagði nú ekki spekingurinn, Grímsnesi, Góða, Gullurhreppar, Sultartungur og Svartiflói. Þetta eru gullhrepparnir. Já, þetta segir þú, ættaður úr Flóan, Flóan segir þetta. Já, Flóin reis náttúrulega með Flóaáveitunni og hugsjónum og kalsaminum manna. Mm. En þetta var náttúrulega, og er enn ein höfuðsveit landbúnaðarins á Íslandi, Hrunamannahreppurinn. Og þarna sérðu ferður náttúrulega enn aukin áhuga sem var í blóðið þínu fyrir landbúnaðinn. Já, og ég búinn að kenna hérna í nokkur ár, þá fæ ég svona áhuga á landbúnaði og sérstaklega garðyrkjunni. Og þetta var svolítið svona smitandi þarna í kringum hann. Og ég var búinn að pæla heilmikið í þessu í nokkur ár áður en ég fór út í þetta sjálfur. En byrjaði mjög smátt, þetta var svona bara sumarvinna. Já. Stofnar Jöfra. Já, við byrjaði að stofna bara litla garðyrkjustöð sem þetta var bara sumar vinna fyrir mig. Já. og börnin mín. En þetta var mikið af garðyrkjubændum. Já, og allt í kringum hann og sérstaklega. Nóttu jarðhitan og okku jarðar. Já, og það sem er þarna upp frá í Hrunamannahrepp, það er svona, það er veður seldin yfir sumarið. Já. Og svo er það, fór þetta stað þarna á þessu svæði sérstaklega vegna þess að það var náttúrulega heitt land. Já. Sem að gaf svona forskot á alla aðra að fá grænmeti á réttum tíma yfir sumarið. Já. Og þarna voru mínu mati algjöru snillingar í því að rækta grænmeti úti og þá var það aðeinslega hvítkál, blómkál. Já. Náttúrulega róur og gulrætur. Þetta voru svona útiræktar tegundir og hefur þetta náttúrulega best við aðra tegundir. Og svo blómameistarar og... Já, við svo náttúrulega blóminn í gróðurhúsunum og gróðurhúsaræktin, hún rauninni þróast svona út frá þessu. Já. Nú er ég að tala um þessa eldri bændur sem voru með þessa útirækt. Hún var hvergi, þessi svona ræktum var hvergi á landinu um að þarna á þessum tíma. Nei. Hveragerði var bara gróðurhúsinni? Já, þar var miklu meira bara gróður, það var náttúrulega heitir garðar. Já, já, já. Gáðu þetta forskot. Jarðhýti. Já, jarðhýti. Já. Og Flúðir eru náttúrulega, þetta er svæði, er náttúrulega merkilegt og gott til ræktunar, ekki síst út frá jarðhýtan. Það er mjög gott vatn. Já, og mjög öflugir bændur á öllum sviðum. Já, já, svo er náttúrulega. Og þá má segja Hrunamannahreppinn að hann var eins og mörg sýslufélög að afli. Já, já, og þarna, og ég er ekki að tala niður annað landbúnaðir þarna í sveitinni þegar ég kem þarna ungur kennari, það var náttúrulega blómli sveit og það var svo sem ekki dverra að vera að kalla þetta gullhreppa. Það er frá fornum fari. Já, já, nákvæmlega. Því að sauðkindin var allt fyrir Íslendinga, þá höfðu þeir fjöllinn og þar upp frá var auðurinn. Já. Þegar menn fóru Suðurland, þá fengu þeir vatn í Ölfusinn, undarrenni í Flóanum, mjólk á Skeiðanum og rjóma í hreppanum. Já. Svona var skiptingi þá. Og þarna eru leifar af fyrsta rjómabúi á Íslandi. Já, já. Þannig að það er ennþá svona minnisvarði hérna. Það stóð hvar? Já, þarna rétt hjá Skyggni. Já, rétt hjá Skyggni, já. Vegur hérna milli Flúða og Hruna. Já. Undanfari mjölkubúanna og undanfari mjölkubúskólamanna. Já, mér skilst það. Ég þekki nú ekki alveg
söguna þarna í grunninn sko, það kannski, það aðri sem tekki það betur. En hvenær stofnarðu Jöfra? Ég, svo erum við bara, þetta svona bara fjölskyldu fyrirtæki til að byrja með. Já. Og svo vex þetta og ég kaupi síðan stöðinni við hliðin á mér. Já. Og ég sá alltaf svona svolítið fyrir mér að garðyrkjustöðar þyrfti að vera svona ákveðinni stærð. Já. Til þess að ganga vel. Já. Og ég held ég hafi svolítið rétt fyrir mér þar. Nú eru stöðvarnar að stækka og Já. Þetta svona ákveðin stærðar hagkvæmni í þessu. Mm. Eins og mörg öðru. Eins og þarf að vera. Já, og er komað svolítið í ljós með mjólkuframleiðsluna líka, með róbótavæðingunni. Já, já. Þannig að svona gerist þetta, en ég minnist þess einhvern tímann að það var mikið það talað þegar ungur maður Ragnar Kristinn Kristjánsson kemur upp í hrepp, nýorðinn búfræðingur. Loftur, frændi minn Þorsteinsson, hann veitur honum lóð og hreppsnefndin. Þarna í Mýri undir Högnastaða, landinu var það ekki. Já. Og þar fer hann að grafa og margir svona brosti í kampinn. Mm-hmm. Því hann sagði þetta rækta sveppi. Já. Sem menn þekktum lítið til við á Brúnastöðum, sko við þekktum merar, já við á Brúnastöðum þekktum náttúrulega merarostinn sem hafði óx og skollakúlur og sveppi. Mm-hmm. Og þetta, menn vissu lítið þetta. Mm-hmm. En þessi ungi maður, hann reisir þarna mikla verksmiði og fyrir að rækta sveppi. Mm-hmm. Og rekur hann og gerir hann að stórveldi á Íslandi. Þú kaupir af honum ekki satt. Já, þetta er sko, ég tók svona, jú, þetta var svolítið svona spurning um hvort að þetta myndi ganga eða ekki og ég náttúrulega tók svolítið, kom fljótt inn í þetta með honum sko, fór þetta með mína vélar og hjálpaði honum svona eilítið þegar hann var að byrja að taka grunn af fyrstu húsónum. Já. Þannig að ég svona þekki þetta alveg frá grunni og við vorum svona, urðum strax svona ágætis bara kunningjar í sambandi þetta og ég tók honum vel, þetta var bara í næsta nágrenni mína garðyrkjustöð. Þannig að þarna, þetta var raunni stofn árið er 1984 sem að þetta fer í gang og byrjaði smátt. Mm-hmm. En ég man eftir því að þegar uppskeran var orðin eitthvað 400-500 kíló á viku. Já. Sko það var alltaf að selja 300 kíló. Mm-hmm. Með góðu móti, en þegar það voru 400-500 kíló þá kom offramleiðsla. Og ég er að tala 500 kíló á viku. 500 kíló á viku. Já, núna rekta ég svona 11 tonn á viku og það selst allt. Hvernig var þetta? Var þá innfluttir sveppir eða voru sveppir? Það var bara neysla var bara svona lítil. Hún var bara ekki til? Nei, það var eitthvað, ég man ekki hvort það var eitthvað flutti. Það var náttúrulega flutt inn niður svona sveppir. Í hvað nota menn sveppi núna? Ég er bara með nánast öllu mat, saman hvort það er fiskjöti eða... Já, ég þekki þetta heiman, þetta er bara á borðum Íslendinga á hverjum degi. Já. Þannig bara þetta er orðið, þetta er ekkert síður með matnum heldur bara eins og voru kartöflur hérni. Fyrst er stelta 300 kílum á viku, svo fer það í 500, það er ofmikið og hvað er að mikið? Já, mér minnir hvort það var 500-600 kíló, ég meina kom eina vikuna aðeins meiri og þá... Þurftum við að hafa meira fyrir því að reyna að selja þá, skilja. Ég er bara að segja þetta. Hvað er mikið núna sem að þú selur á viku? Já, það er svona 11 tonn sem við seljum á viku núna, venjulega. Hvernig fer þetta fram? Já, svepparekt er reyni... Þetta er vandasamt verkefni, ekki? Já, en það er bæði vandasamt en mjög skemmtilegt, sko, og sérstaklega er allt í lagi með rektunina. Já. En það skemmtilegast í þessu er það að þetta er nánast búið til úr íslensku hráefni. Þetta er hálmur sem er eftir á afurðættu kornið og ég er að rekta svo kallan strandreyr. Þú rektar korn? Já, ég rekta sjálfu korn eins og kaupi. Bleikir akrar og slegin tún eins og Jökunnar á Hlíðarenda. Já, og ég er búinn að vera í kornrekt núna í áratugi og síðan er það var mér sem byrjaði að... Áttu hvítar, áttu ræktar þar. Já, svo á félagið aðra jörn, í Fossetti. Já, í Landeyjum. Í Landeyjum og þar er líka rækt, það er sérstaklega hérna, strandreið sem við notum einni í sveppaframleiðsluna. Já. Ég þarf sko, í rauninni, sko hráefni úr svona 600-800 hekturum til þess að framleiða jarðsframleiðsluna á sveppunum. Þessi hálmur og strandreyr
Og svo notum við skít til þess að fá orkuna Búfjár, búfjár. Já, við notum aðalega kjúklingaskít og hesta Já. Skít og þetta kemur nú mest úr Rangárvallasýslu, Já. Úr gamla heimahéraðinu. Já, já, já. En þannig að svo það bara íslenska vatnið Já. Og svo þurfum við að nota svolítið Bæði heitt og kalk. Já, svo þurfum við að nota kalk og það bara unni úr skelja sandi héðan úr sjónum hérna kring. Sveppirnin með steikinni, það er al íslensk afurð. Já, þið sjáðu bara hvað er ég búin að telja upp og það er ekkert meira sem þarf. Svo er þetta látið moltast og við erum algjör sérfræðingar í moltun sem er náttúrulega svolítið tísku fyrirbrigði í dag. Mm-hmm. Þetta þarf að moltast ákveðið og svo er þess sáð. Hérna, í þetta við réttar aðstæður þegar búið að eyða hérna, öllum efnum úr sem eru óæskileg þá sáði ég þetta gróum sem að eru vísu fluttin Já. Þau eru framleitt bara af örfáum fyrirtækjum í heiminum í dag Já. Þegar það er svo þetta er náið það þarf leyfi, alþjóðlega leyfi til þess að framlega þau og passa upp að þau fara ekki óheft út í andrúmsloftið þannig að en það er rauninni það sem þurfum að flytja inn til að framlega sveppi. Já, og þið eru samkeppnisfærir? Já, við erum bara með sambærileg verð, það er náttúrulega flutt inn tölvöld að sveppum og við erum bara með sambærileg verð út úr búð og erlendir sveppir sem eru fluttir inn aðalega frá Hollandi og framleiðslan á þeim sveppum með aðalega í Póllandi því að það sem er við sveppina því við ræktum eingöngu sveppi til handtínslu Já. Og það er mikil vinna að handtína þá Já. Og þess að það hefur rekstur á búum úr í Hollandi farið yfir í svona láglauna löndin Já. Sem eru Pólland og fleiri Já. Þarna Já. Í kring en ég er í Evrópubandalaginu og ég veit ekki hvað það óvægt að segja það en launin í Póllandi til þess að 10 sinni lægri heldur en á Íslandi hann. 10 sinni lægri. Já, það er eitthvað það bil. Já, já. Þetta verður til þess að þarna skapast mikið af störfum. Bæði flúðasveppir og jöfri. Þú ert þarna að skapa mörg störf í þinni sveit. Já, þetta eru 50 manns í vinnu. 50 manns. Já, svona meðaltali. Þetta eru aðeins sveiflur eftir árstíðum. Já. Sérstaklega er það útiræktin. 1000 og hvað er í hrunamannhreppi? 1000? Nei, það er svona rúmlega 800. 800 manns. Já, þannig að þetta er stór prósenta. Já. Ég sagði nú einhvern tímann að þetta væri svipað hlutfall og Landspítalinn í Reykjavík. Já. Sem er stærsti vinnustöður. Já, það er ekkert annað. Það starfa 5000 manns, held ég. Já. Þannig að því að ég vitna nú í þetta er nú umtalaðasta vinnustæður á já, Íslandi í dag. Já, mikilvægur og umtalaður. Já, já, já þetta er svolítið stór vinnustæður miðað við litla sveitafélagið okkar Hrunamannhrepp, já. Og gott starfsfólk sem að er komið til að vera og á heima í sveitinni og... Já, og það sem er kannski vandamál hjá okkur í okkar sveit er kannski eins og víðar á Íslandi, það vantar húsnæði. Já. Já, við erum, og það er raunni húsnæði skortur í sveitafélaginu. Það er ekkert annað. Og það vantar svona einhverja meiri stefnu. Ég þarf sjálfur að vera fjárfest í húsnæði Já, til þess að byggja yfir sko, starfsfólkið áður en ég byrja á að kannski auka framleiðsluna. Þannig að þetta er svolítið öfug snúið og ekki gott fyrir verkafólkið og ekki gott fyrir atvinnu greinina. Og þetta er nú kannski bara orðið allstæðir þar sem er einhver gróska í atvinnulífi, þar vantar húsnæði á Íslandi, þetta já, er ekki bara Reykjavík. Þetta fylgir uppbyggingunum og vextinum. Já, þannig að... Þú ert eiginlega í stöðu Egils Thorarins en kaupfélagsstjóra á Selfossi, hann sagði við marga nefnilega mann. Já. Nú ferðu bara að byggja yfir fjölskylduna og já. Svo lánaði hann fyrir því. Og... Já. Þannig að þú verður að gera þetta bara með svipuðum hætti. Já, þetta var þegar Framsóknarflokkurinn stjórnaði öllu á Íslandi. Já, þetta er ekki svoleiðis í dag, sko. Það breytti tímar. Þetta er glæsilegt að heyra til hamingju með þetta mikla fyrirtæki flúðasveppi. En nú ertu náttúrulega með allt, þekkir allan þennan, alla þessa garðyrkju. Bæði út í garðyrkjuna, gróðurhúsa í gegnum jöfra og í kringum þig.
Nú var sagt að tækifærin séu alveg gríðarlega á öllum þessum sviðum. Þið farið að framleiða sveppi sem verða að matvælum og nauðsynleg með öllum steikum og öllum mat. Og nú segja menn að tækifærin hér í garðirkjönu og gróðurhúsa afurðum séu alveg gríðarleg. Hér sé eftir að framleiða meira. Mér minnir að Kári Stefánsson hafi sagt einhvern tímann að við ættum að setja það markmið að framleiða allt það grænmæti sem framleitt væri í gróðurhúsum erlendis. Hver er þín framtíðar sýn og hvað þarf að stjórnvöld? Nú fáum við vonandi góðan landbúnaðarráðherra í þessari viku hjá ríkisstjórninni. Hver þarf að markmiðin að vera til að efla garðyrkjuna? Og tækifærin eru hér innanlands og kannski sé í Bændablaðinu til útflutnings líka. Já, það er náttúrulega orðið. Breytingin er svo að það hefur orðið mjög hröð neyslu breyting í þessu landi og víðar og bara í Evrópu eða með okkur við Evrópuna. Evrópu, það er svona minni kjötneysla heldur. Já. Og vaxandi grænmetisneysla og sérstaklega er svo hröðin á Íslandi umfram önnur lönd, svona aðeins skoða það. En ég hef allatíð verið mjög bjartsýnn á bara landbúnað á Íslandi sko yfir höfuð og ég man nú, ég heimsótti þig nú stundum sko einu svona ári fór ég með einn framkvæmdastjóri í sölufélaginu einu svona ári svona til þess að upplýsa ráðherrann um sem var nú mikið vegt já sem að okkur fannst að við vildum koma hér til skila hvernig þetta gengi allt saman og þarna er við bara hreinlega ekki alveg greinin tilbúin að taka þessari breytingu að vísu erum við svolítið í svona stórræðum núna, það verður að byggja fleiri gróðurhús og við erum að taka svolítið svona skref núna fram á við sem að hjálpar okkur heilmikið en mm-hmm. það eru mikli möguleikar áfram og við erum á sama tíma erum við svona, ég kalla það fikta við útflutning því að vara nokkar erlendis, Danmörku við erum að flytja tölvöld til Grænlands og þetta er svona Færeyja líka já. Og þetta er svona smá, ég kalla þetta fikt og vörun er tekið mjög vel á öllum svæðum já. Þannig að en við verum náttúrulega að passa okkur á því að vera ekki að flytja út vörun okkar þegar við önnum alla markaðanum hérna heima, þannig að við þurfum að passa okkur svolítið á þessu en okkur finnst svolítið skilda að vera svona sína vörun okkar annars staðar upp á framtíðinu. Og erum við farin að selja lambakjöt með það? Já, það er nú til Grænlands. Já, til Grænlands. Já, við erum í samstarfsfélag sem að sölufélag er ekki mann á í. Já. Við erum verið að vinna með öðrum aðilum. Já. Og það er nú akkurat máli, sko, með lambakjötið. Ég er svona ákveðna skoðarinn á því, akkurat, við hefum aldrei kunnað að selja þá vöru með aðilum hætti að mínum mati, sko. Lambakjötið. Og þetta skuli vera, að lambakjöti skuli vera sko ódýrast á Íslandi við önnur lönd, hvað sem er framleitt, þetta er náttúrulega bara svolítið kjánalegt sko. En við þyttum örugglega annan þátt í það að ræða bara markaðsmál lambakjöti. Já, en þú sér tækifærin. Já, nákvæmlega. Að þau eru eins í öllum búgreinum, það eru þetta öflugir einstaklingar og að markaðsetning sé rétt og framsetning á vörunni. Og það er ekki eins og við höfum ekki þekkingu að selja íslenska vöru, fiskinn í sjónum sko, til annarra ríkja. Þar stöndum við langt framar öðrum löndum, en akkur ekki í lambakjötinu, ég skil það ekki. Þegar þú minnist á að þið komu til mín stundum sem að bændur gerðu nú og til að fræða landbúnaðarráðherra og fara yfir ákveðin framtíða sín. Já. Þá minnist ég að þess að oft hitti ég útgerðarmenn og þá sem selja fiskinn. Þeir sögðu gjarnan við mig landbúnaðarráðherra. Akkur lætur okkur ekki hafa fiskinn bara, nei, lambakjötu með fiskinn. Nákvæmlega. Hvað er þetta mikið magn sem þarf að selja? Mm-hmm. Þá sagði ég að þetta er kannski svona 2000-3000 tonn. Mm-hmm. Nú þetta er ekki neitt, sagði. Nei. Þetta er ekki neitt. Þannig að við þurfum ekki nema. Já, þess að það getum við, sko, þetta er bara að væri okkar gúrmenn vara og akkur eru við að selja fiskjun okkar að 20% hærri verði heldur en normenn til dæmis. Akkur eru það, og ég held að útgerðarmenn á Íslandi, þeir áttu sig ekki eins og á því. En þarna er fyrir löngu síðan búin að móta gæða ímynd á íslenska fiskinum sem hefur alltaf vantað
Í lambakjötinu. Þetta er alveg, það er ekkert lambakjöt sko betra í heiminum. Nei. Og ég get sagt þér eitt dæmi það, þegar ég veit að lambakjötið þér svolítið kært, já. Eins og lambakjötið. Þeir komu til mín á veitingastaðinn í bístróið. Þeir eru ekki veitingastað líka. Já, og ég ætla að segja aðeins frá þessu vegna þess að þá voru markaðsmenn hérna sem hefur verið að vinna við markaðsmál á lambakjöti og voru þarna bara í heimsókn og kom hérna við því að mér og þá tók ég til því að það voru sko, það voru japanskir kaupendur hérna, og þeir, við fórum eitthvað að ræða málin og þeir sögðu sko íslenskar lambakjöti, þetta er sko miklu betri en allt annað lambakjöti sem við leitað eftir út um allan heim. Nýja-Sjálandi og fleiri stöðum. Já. Það er nefnilega engin, öfna, hvað kölluðu þið hérna, ullarbragð ekki til af kjötinu. Ekki til ullarbragð. Nei. Og þannig er ég að tala við rétta mann þegar ég að tala við þig þetta, sko. Þetta er gullin mur og gleymi reisaði að stundum þetta kjöt sem að lambið það fæðist út í guðskræti náttúrinni, drekkur vatn úr lækjum og lindum og mjólkin og móður sinni og gras sem sprettur undan sól og regni við jökulrönd. Og er svo komin til að deyja fyrir mig og þig, þetta er einstak. Já, nákvæmlega. En það er markaðsetningin sem vantar. Já, sko, ég tók sérstaklega eftir þessu vegna þess að sko, það er kaupandinn. Að rósa vörunni, hann kom hérna til að semjum, sko, magn og gæði. Og til þessu, og þegar menn að tala um verð, þá byrja menn ekki að rósa vörunni sérstaklega, sko. Nei. En að þarna gerir þeir það sérstaklega, þetta er eiga. Er þetta ekki í rauninni svona á öllum sviðum okkar landbúnaðar? Ég er frábærar mjólkurvörur, grænmeti sem var nú ekki til þegar ég var að alast upp á Brúnastöðum, ekki, ég sá ekki paprikku, var það, fyrir en bara ég var orðin fullorðin, maður fekk ekki tómata eða gúrkur. Nei, tómatar og gúrkur voru hérna náttúrulega fyrstu tegundirnar, bætast fleiri og fleiri við. Já. Og ef ég bara hleyp yfir, sko, til dæmis eins og núna, þessi tilraunna mennska hjá okkur að selja út til annar landa, þá eru sko grænlendingar brjálaðir í jarðaber sem eru ræktuð í gróðurum sem á Íslandi. Og það bara skiptir engum alveg hvað þau kosta. Þannig að það bara svona er mikið breyting. Og ég minnist þess nú sko að þegar þú varst nú ráðherra og ég kom hérna heimsótt til Línnes að rækta að þegar ég talaði paprikuna þá vissi Guðjón Ágústsson landbúnaðarráðherra Alla hvað þetta var, sko, Nei. Því að hann hélt þetta væri, sko, bara jólaskraut í júlí. Já. Hún er fallega, paprikan, sagði Guðni. Ég gerði átt grínað mér með skemmtilegum hætti. Þetta var landbúnaðar á Íslandi og taka við nýjungum í landbúnaði. En þú tókst þessu alla tíð vel, sko, þannig að ég manni því, sko. En nú skulum við vona í þessari viku, þá fæðist ný ríkisstjórn. Já. Og að stjórnarflokkarnir taki nú verulega á í kringum landbúnaðinn. Björn Bjarnason gaf nú út mikla skýrslu núna, Ræktum Ísland. Já. Og í henni var með honum Sigurgeir Þorgeirsson og fleiri sem að unnaða þessu. Landbúnaða frömmuður lengi í Sigurgeir, svo við hliðin eða baki í Birni. Þetta er merkilegt rit og segir okkur, og mér er sagt þetta Birni Bjarnasinni, að í rauninni séu tækifæri núna í kringum matvælaiðnaðinn og matvælinn, miklu meiri í kringum landbúnaðar, jafnvel sjávarútveginn, tækifæri. Já. Kannski eru tækifærin innum hefðbundum og greinum bara svipa á þegar verða upplifa menn ganga í verkið. Hvað þarf nýr landbúnaðarráðherra að gera? Já, ég sko, mín skoðun á þessu er sú að við eigum auðvitað að reyna að rækta allt sem við mögulega getum, sko. Já. Ég held að sé bara styrku fyrir land og þjóð og inn í framtíðina. Það sýnir nú bara ef það verður skortur og einhverjum hráefnum með eitthvað út í löndum, sko, þá fáum við hugsanlega ekki vöruna. Hvað er að gerast núna? Það er skortur áburði hugsanlega, áburðaverk getur farið upp rolluvaldi, það er semur skortur og svo eru margir Íslendingar, sko, flýtum þetta bara inn og það er eins og sem hefur alltaf dregið svolítið út því að við værum sjálfbær á sem flestum sviðum og ég er eitthvað neginn þar. Þú ert þar. Sérðu eftir áburðaverksmiðjunni núna? Að sjálfsögðu og við getum það er bara að framlega köfnurnar áburð úr loftinu. Já. Og sem við gerðum. Að því að þetta var ekki hagkvæmt á einhverju ára bili
Það var bara hætt. Mér finnst þetta ekki, þetta allan ekki mín skoðun. Við höfum að reyna að framleiða og búa til vöru sem við þurfum að halda inn í framtíðina. Nú flytur hefðböndin landbúnaðin gríðarlega mikið af fóðurbæti, sérðu fyrir þeir kornið sem framtíðarbúgrein. Nákvæmlega og þar búið að vera svolítið svona ákveðin þróun í ræktun á korni. Og, en við lendum hérna stundum í slæmum árum, en mörg ár eru góð og til dæmis eins og fyrir norðan. Kornuppskeran aldrei verið meiri sko, í ára tugi, þannig að, en það er líka uppskerubrestun í Evrópu og Dani lendi því og fleiri skilur, þannig að en við eigum bara ekki að gefast upp. Hér áttum við magnað af ráðunauta og vísindamenn eins og Jónatan Hermannsson, sem stóð á Akreinum með bændum. Já. Og menn náðu að þróa, var það ekki ný kvæni? Já, það var nú Klemens á samstöðum sem að byrjaði nú í Rangárfjallasýslunni. Hann var nú frumkvöðullinn. Já, þetta er bara upp úr sko, 1950 sem menn voru þarna að glíma við þetta. Svo einhvern veginn hægði á þessu, sko. Já. Því að af því að það var þetta flyti inn kotn á, ég segi, niðurgreiddu verði frá öðru löndum, sko, oft á tíðum. Því að heimsmarkaðsverð á korni fer eftir framboð eftirspurn og svo selja þeir bara umfram kornið á einhverju lægra verði. En hvað sérðu fyrir þér eins í gróðarhúsjónum með stuðning ríkisvalds og sveitarfélaga eða með raforkuna? Já, sko, ég ætla ekki að vera vanþakkláttur út í stjórnvöld varðandi, sko, að styrkja þessa grein. Alls ekki, því að það við erum með smá styrki, varandi sérstaklega flutninga á rafmagni og svo eru komnir nýir núna útiræktar styrkir sem eru svona, við getum kallað eitthvað liti græna styrki. Já. Þannig að þarna er verið aðeins að íta við okkur að halda áfram og ég er ekki, við erum bara eftir, þurfum bara sjálf garðirkjan að taka þessu vel og sjá framtíðina fyrir okkur með svona opnum huga. Vinna eftir reglánum og þarna getum við gert ýmsa hluti betur. Nú sjáum við það í Evrópa, raforkuverð fer mjög hækkandi, þú segir áburðarskortur sér framundan, vantar kannski matvæli. Þannig að Ísland er hvergi betur statt en að efla sinn landbúnað og sína bændur. Nei, og þetta með landið okkar sko eins og því ég nú svona sullendingur í húð og hár að sjá bara Rangárfjallasýsluna til dæmis, ég er ekki að draga úr Árnesþingi, sko, en þetta er bara einn akur eins og pabbi þinn sagði nú forðum. Já. Og Rangárfjallasýslan er einn akur og þetta er, þetta er bara ekki, þetta er þetta rækta þúsundir hektara. Þannig að þetta er, sko, löndin í Evrópu, það er búið rækta nánast hvern einasta fermetra, sko. Þannig að það eru bara. Þannig að við góðsinn landbúnað. Nákvæmlega. Og ekki grjót í landeyjunum til dæmis. Ég vil bera þetta saman þegar við kunnum ekkert að fara með fiskimiðun okkar. Já. Það er nú svolítið langt síðan að vísu, sko. Ég ætla nú að segja það hreint út. En menn létu einhverja frakka og englendinga taka fiskinn hérna úr þessum úr þarna allt í kringum landið. Sópa miðin og veiða við fiskinn. Já, vorum á sama tíma vorum við fátækasta land í Evrópu. Já. Og mér finnst það vera svo langt á eftir sjávarútveginum, landbúnaðurinn. Já. Og það pirra mig. Já. Og það er bara vegna, þetta er bara mannanna verk að meta þetta og við bændu verðum líka að vera svolítið framsýnir. Já. Og við mögum ekki bara hugsa þá bændur sem eru að hætta búskap að þeir lifi okkur góðu lífi, það eru ungu bændurnir sem eiga að fá stuðning. Fá kraftmikla unga æsku og er mikil ásókn í landbúnaðarskólana. Já. Og ég get svona ekki lokið þessum þætti að þess að minnast enna og eina aukabrungur einn sem þú stundar. Já. Þú ert ræktandi á íslenska hestinum, ekki satt? Já, ég er nú bara svolítið óvitið þar, sko. Ég er svona á byrjunarreit, en ræktunar. Það mun muna þig þegar þú verður komin af stað. Já, það er eitthvað, sko, af því ég er nú svolítið smá frumkvöðl í paprikurækt. Já. Þetta jólaskraut í júlí, sko. Júlí, já. En ég er hættur til dæmis að pæla í paprikurækti áður ég vera svo á kvöldin. Já. Ég fer í hestabækurnar og er að velja stóðhesta
þessa örfá og hrissu sem ég á. Já. Og þannig að það er svona ja mjóri mikils vísir. Já. Að þessu leiti þannig að ég hef gaman að þessu. Ég ertu með þær landeyjunum. Já, já, já. Þar áttu jörð og sem voru ekkert kornið á og... Já, og þetta er svona góð beiti jörð og, og svo, já. Allt í grasi. Já, við sjáum heyskap hérna og... Og með nokkra hrissur. Já, já, þetta eru bara, ég er að stefna og eiga svona bara einhverja 5-6 fyrstu velunar hrissur og vinna út frá þeim. En íslenski hesturinn er náttúrulega orðin sameign okkar við umheiminn. Já. Þessu búgrein sem að það er rektuð, búfjárstofn. Já. Sem er ræktaður í 20 öðrum löndum. Já, já. Þurfum við ekki að leggja mikið á okkur til að vera alltaf mekka hestsins nákvæmlega. Og frumkvöðlar. Þetta er náttúrulega alveg þvílíkur, ég hef nú held ég heyrt þig nefna þetta og marga aðra, hvað þetta er nú þvílíkur demantur fyrir okkur Íslendinga, íslenski hesturinn og þar höfum við gert rétt, blanda honum ekki saman og, já, já. Og við ekki að breyta því kyni hérna, heldur þroskan og þróun og ræktunin á íslenska hesturinn að mínum mati hefur gengið vel. En mest munar hitt, það er að mennta fólkið, já. Fá krakkana inn, kenna þeim, fá áhugan, já. Þannig kemur þetta bara eins og knattspyrnunni. Já, já. Menn fór að byggja svona æfingastöðvar fyrir knattspyrnumenn, nú eigum við á allan heim. Já. Og eins er þetta auðvitað að reiðhallirnar skiluðu þessu, sem er nú til á mínum tíma líka. Já, já, ég hrósaði þeir nú einhvern tímann, sko, ekki beinn útsendingu. Já, við þurfum nú ekki að vera því, sko. Nei, en þetta var frábært að þetta kom nú úr stofnlánadeildinni, gömlu, góðu. Já, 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 þegar við varum að selja hana. Já, já, og ég getur sagt það, það er svolítið gaman að segja fyrir ég sjálfu núna í hérna, námi, vegum Landbúnaðar Háskóla Íslands, sem heitir Reiðmaðurinn. Já, erfitt. Og ég er núna á öðru ári. Og ég hef alveg gríðalega gaman að þessu. Þannig er bara reiðmennska kennd frá, alveg frá upphafi. Já. Sko, og ég var mikið heldur mér áður. Já. En þetta virkar alveg eins og háskóli fyrir mig að fara í þetta. Ég mér að láta margir mikið af þessu. Þannig eru henni fremstu menn að nema. Já, já. Og þetta er frá Landbúnaðar Háskólinn á Kanneyri. Já, nákvæmlega. Og svo er hóla staður undirlagður á Háskólinnahólum. Já, já. Í kennslu hestin. Já. Og orðið í framhaldsskólum. Já, já. Þannig að þarna er einn framtíðin, en Georg Gottsson, við komumst ekki mikið lengra í þessum þætti, en ég er samfærum eftir þennan þátt að íslensku landbúnaður, hann á öll þau tækifæri, allt sem við þurfum, það er vilji til að halda áfram og hugsa stórt og vinna að öllum búgreinum í anda þess sem þið garðyrkjumenn hafi gert á ykkar sviðum. Ég þakka þér fyrir komuna í þennan fyrsta þátt minn og óska þér og fjölskylduðinni farsældar í starfi og öllum garðyrkjumönnum og gaman að hitta svona öflugan bónda sem að setur svip á margar búgreinar. Takk fyrir. Já, takk sem við leiðis.